Ja, wo sin er dann? Ja, wo sin er dann? Hm? Ja, wo is er dann? Der eigene Name? Also, ich weeß immer noch net, wie ich heeß, awwer Leit, ich hab do mol e Gedicht aus meiner Jugend gfunne. Ja, des les ich eich jetzt einfach mol vor, gell, dass e bissel was verzählt werd, gell. Do heeßt's nämlich, hab ich geschriwwe: Frisch geblose. Alsemol un jedenfalls bläst de Pälzer zu de Balz. Trinkt drei Schoppe, des tut gut, gibt ihm heißes Blut un Mut. Verwasche werd sein scharfe Blick, macht aus em Elefant e Mick. Un alle Fraue leuchten schnell hell, egal ob Bobbelche oder Schrapnell, egal ob derr, krumm oder breit, heit geht's nur um die Weiblichkeit. Druff un dewedder heeßt's dann, steh jetzt bereit un steh dein Mann. Sie legt's druff a, er legt se hie. Bauch links, do liegt se vis-à-vis. Sie hot schun Fleh zwische de große Zeh un tät jo gern, er kann nimmi. Un weil ich jo ach nie die Klingel finn, is des de Grund, warum ich Single bin. Ja. Ein Liebesgedicht vom Hannes aus de Palz. Ja. Gottele, was steht denn do? Hannes? Hannes? Jetzt weeß ich's widder. Ehr Leit, ich bin de Hannes aus de Palz. Ah jo, Taufname Johannes, gell? Ja, de Pfarrer hat frieher in de Kerch immer gsaat, wann ich nausgerennt bin, ach Gott, ja, Johannes, der Läufer, gell? Oder wann ich sunntags morgens als beim Gottesdienst eigschlofe bin, hat er gsaat, un, hä? Sin mer heit widder Johannes? Der Säufer? Ja, weil ich am Abend davor in de Wertschaft so viel getrunke hab, gell? Awwer des is jo, ach Gott, ehr Leit, nee, ajo. Un wann er mich in de Disco sehn, kenn er mich ach Joe rufe, do heer ich ach druff, gell? Ach Gott, ehr Leit, ich bin so glicklich, ich hab en Name. Ehr Leit, es grüßt eich de Hannes aus de Palz. Okay.